Emily-Loore. Palju õnne sulle. Aitäh. Sa võitsid sisemeistri tiitli. Räägi, kuidas sul võistlus läks. Väga hästi. Oled sa rahul? Jaa, väga. Mis hästi välja tuli sinu meelest? Kõik. Kõik lappis? Jah. Räägi oma hubusest ka natukene. Ma hubunen pool traavel. Tule meeldib hüpata. Aga ta kardab planke ja kõike kolle. Ehk siis selles ma saime üle kõigest. Aga siis läks teil ju täna väga hästi. Jah. Kas sul oli plaan nagu võita ka, kui sa startid olid? Jah, ikka. Läksid võidu peale? Jah. Mis nõude treeneriga enne sõitu pidasite? Et teeks võimalikult ilusasti ja võimalikult okeilt. Et plaan oleks nii teha, nagu me teeme ja tuli nii välja, nagu me plaanisime. Aga mis sul sellel hoal veel plaanis on, kuhu võistluste sa minna tahaksid? Ma tahaksin minna Soome. Soomes on kahed võistlused, kuhu ma tahaks minna. Ja meistrivõistlustele ka suvalekki? Ja ikka. Aga siis treeni hästi, hoiame sulle pöialt ja palju õnne veel kord. Ja aitäh!